Chronicles bunhi na bung samthum le pakhat na Hezekiah sa khunun na siam thar tin chung zong chuan ti zo chuan chota Israel mi zong chuan Judai ram zong le Benjamin ram le Ephraim le Manasseh ram mi lungphun te anti soma Aseri te an kita mun sang te le mai cham te anti chim vek ma lo chuan Judai ram khu a te an kal zela tin Israel thla te zong chuan rama amani kholam threwa an hole ta a tin Hezekiah chuan puithiam te levi ho te chuan Paul dan ang zelin mitin puithiam te levi ho ten an tho theu turin har thil han le remna thil han hlan tu atan te rongbol tu atan te lom thu soi tu le lalpa omna kongka a veng tu tur te Paul asiam sakloma tin lalpa dana chuang angin zing lam le tlai lam har ral thil han atan te cholni le thathar le hun bi nei ku atan te lal chan vo atan ran arwat boka tin Jerusalema mipui te chalalpa dana anin ti chaknan puithiam te levi ho te chanpual peturin thu a pe boka tin thupek chu a handar vele chon Israel thla te chon an bu te wine te hriak te khoizu te an lowathil ho ma sabber te an ron pechia matin an engkim soma pakhat an ron pechia boka tin Israel thla te le Juda thla te Juda khuwa te a ho chuan an bong le beram soma pakhat te lalpa an pathian puala an vo soma pakhat te an ron pe a an da khom pe maya athum na an da khom tana thasari na an da khom zova tin Hezekiah le an million 10 an han mu chuan lalpa le ami Israel te chu an faka tin chuan Hezekiah an thil da khom chungchang thu chu puithiam ho le levi ho te chu azota tin Zadok mi puithiam ho tu Azarian a changa mi ten lalpa in a thil pek an ron lak tir atangin kan ei zela kan khop kham hle a ala rui me lalpan ami te mal asom zela hemila rui hi kan ei bang ani hi ati a ti chuan Hezekiah lalpa ina chuan pindan te siam turin thu a pe a ti chuan an siam ta a tin thil pek te soma pakhat te pathian pual te churin takin an thiar lu ta an ho tu chelvi mi konania ani a u naw sime chu adot tu ani tin konania le u naw sime hnoya chuan lal Hezekiah le pathian ina ho tu Azaria ruatin endik tu Jehiel te Azazia te Nahatha te Asahel te Jerimotha te Jozabada te Eliel te Ismakia te Mahatha te Benaya te an oma tin levi mi imna fapa korea chaklam kongkhar veng tu chu pathian henama ani du thua thilpek enkol tu le lalpa tan thilpek le thil thiang hlim sem tu ani a tinama hnuaya poithiam omna khuwa a te chon eden ate minia minate jesua te semaya te amaria te sekania te an le a chung chuan an unaw te chu polin lian le ate te hnen na an chan votur an sem boka ha tua ngai mi pa kum thum a chin chung lam ni te lalpa in a tho tur ma mo nei an pol dan ang zel kal thin te tiam lovin puithiam te na in chok dan tur chu chi in an ruata levia chi te ro chu kum sam ni a chin chung lam a polin an ruata puithiam te chu an nupui te an fapa te an fanu te le an chung ku a midang te nen rinom taka anin ti thiang hlim reng awangin chinsia vek an ni a tin arona thla khotin dai fem puithiam te levi ho thla te ziakna chuanga piang te chan vo peturin mi ruat bik an tin chu tiang chuan Judai ram zonga Hezekiah ati a lalpa apathian mit mu a tha le dik le rin thil ati thina pathian in rong bol lam thuwa te dan lam thuwa te thupek lam thuwa te apathian zon thuwa te ati apia nga arial ru zongin ati a muingil ta zela Chronicles bunhi na bung samthum le pahni na Asuria hovin Jerusalem an vo chutiang rin takathil anti hnu chuan Asuria lal Senakeriba alo thoka Judai rama chuan alo lu ta kul nei khuwa te chu aron huala lak aron tuma tin Senakeriba alo thoka Jerusalem ron bei atum ti Hezekiah hria chuan khopon lama tui te chu ti cha turin million pele amit chak te chu arona ti chuan an tran puya chudi chuan mi tam tak an pung khoma tuizong le ram chunga luang tlang lui te chu an dang chata Asuria lal te chu an lo lua tui tam tak enga nge an ron nei te lulang an ti a ti chuan a in ti huaya kul chim lai zong chu siama in sang te edin tha apon lam kul te po tin Davida khu a milo chu atingeta siam frei te le pho te tam tak asiama tin in dawna a mi pui ho tu te asiama khopui kong khar hun zau la ya ko khoma chak tak le huai takin omra u Asuria lal le a ho te mi pui chu hlau su la
zam hek chu kan lamatang chu alamatang aina sak jok si a alamatang chu ti sa sipai an ni a min pui tu le mi do sak tura kan lamatang ero chulal pa kan pathian ani si a ti in thamon na thu asoya tin mi pui chon judalal hezekia thu soite chu an ringa chu mi hnuah chuan a Surya Lal Sennacherib chuan ama le a sipai te chu lakisa an oma Judalal Hezekiah le Jerusalema Judami zong zong te hnena chuan a Surya Lal Sennacherib chuan heti hian ati Jerusalem lak chu enge ni in hanrin lo na Hezekiah chuan lalpa kan pathian in a Surya Lal kudatamin chan chu kang ti in ril tram le tui hala in thi na mai tur na thlem cheu ani lom ni Hezekiah bokhi ani lom ni a hmun sang tele amai cham te ti chima Judami le Jerusalem mi te hnena mai cham pakhata pathian in bia angaring tu in halang tia thu petu kha pele kaputen ram tin nam tin chunga kan thil ti te kha in shelovem ni eng nam pathian ma in ka kut ata an ram chon hum sak theilo ni lom ni tu nam pathian nge kaputen anti boral ka kut ata an mi te chan chuak thei oma nang ni pathian po in ka kut ata a han chan chuak thei bik na tur cheu chu wangin Hezekiah chuan bum cheu su sela chu tiang chuan thlem cheu su sela ama chu ring su eng nam pathian le eng ram pathian ma an mi te ka kurata le ka pu te kurata chan chuak thei anom lova engtin nge in pathian chuan ka kut ata a chan chuak thei bik te lulang cheu ti in Jerusalem a ami te tira tirami te chuan chu ayana sa chuan lalpa pathian le achia lo Hezekiah chungchang thu a thalo lamin an soya tin Israel te lalpa pathian chokthin urzong le asoi chezong in le kha aziak boka ram tin nam tin pathian ten ka kut ata an mi te an chan chuak theilo ang bokin Hezekiah pathian po in ka kut ata ami te chan chuak top lawang ti in tin khuwa chuan lak theinan arap tur le timang ang turin Jerusalema kula om te chu juda tongin ring takin an au khuma Jerusalem pathian chu mihring kuta siam khovel pathian ang lek fangin an soya chu ti chuan lal Hezekiah le Amoza fapa zon le Isai chu chu mi awang chuan an tong traya vana mi an awa tin lalpan van tir ko atira chu chuan a Surya Lal ri amhuna mi chakkhoi sen zong zong te ma hruai tu ho tu te chu ati hluma ti chuan zak tak mel pu in aram lama a hole ta a tina pathian ina avakal chu ama ril ra tinge in khandain an lo ti hlum ta a chutiang chuan lalpan Hezekiah le Jerusalem mi te chu a Surya Lal Sennacherib kudata le midang zong zong kudata chu chan hima an vel mi te laka avenga tin mitam takin Jerusalem a lalpa tan thilpek an ron la a thil hu tak tak te Judalal Hezekiah chu an ron pe a chu ta tang chuan nam tin mit mu a choi mo in aum ta a Hezekiah dam lo le chapau thu chung lai chuan Hezekiah chu thi ngamin na a lalpa hnen atong traya tin lo changa chin chi na pe a nima sela Hezekiah chuan ta na thatura ti ang chuan atilova aril ru alo chapau ta ka wangin chu wangin a chunga le Juda te le Jerusalem chunga thin urna alo thleng ta a ama ero chu Hezekiah chuan aril ru chapau na chu in chirin a in ngai tlom le a ama le Jerusalem mi tenen ti chuan Hezekiah dam chung chuan lalpa thin urna chu an chunga a thleng talova Hezekiah hosak le ro puizia tin Hezekiah chuan sum le pai alo nga a alo ro pui ta hle maya tangkarua te rang ka chak te lung hlu te rim tui te pho te le bungbel tak da khom na in asa a bu te wine te riak te da khom na in po asa boka tin ran tin reng da na le beram huang te asiam tin khuwa te po asiam boka beram rual le bong rual anga em maya pathian in nei nung taken asiama Hezekiah bok khian gi hon lui tui chak ta jok ati pinga Davida khothang lampang aluan thak tir boka ti chuan Hezekiah chu athil ti zong zonga chuan hmui ngil zela Babylon million ten palaya an tira aramathil mak an zo thuwa chuan ril ruwa zong zong a hriat theinan pathian in thla thlamin a fia Hezekiah lalato Hezekiah thilti dang zong te athilti that te chu ngai te Amoza fapa zol nei Isai in larna bu Judalal Israel te chanchin bu a chuanga tin Hezekiah chu api le pu te hena amuhi la Davida fapa te thlan mun chhauna a an pu ma Juda te zong le Jerusalem mi te chon athi ni chon ro pui te kan choi moya tin apapa Manasseh chu a aya alalta a Chronicles bunhi na bung somthum le pathum na Judalal Manasseh chu alal tran tirin kum som le kum hi ani a Jerusalema
kum som nga le kum nga alala tin lalpa mit mu athil thalo Israel thla te ma a lalpana no chuat pathian hrelo nam ten thil tenom tak anti ang chu ati ve thina apa hezekiah ti chim nu mun sang te din tha a baala te tan mai cham te adin aseri lem te asiama wana zong zong khia bia a an rong te abola Jerusalem a kumkhu in kaming a omang lalpan ati na lalpa ina chon mai cham te asiama lalpa in hung chung potlai pahnia chon wana zong zong tan mai cham te asiama hinama papa ruama meya afa te cholu tira in te achinga doi te amanga ramhuai in thiam zol te le doi thiam te ruai thina lalpa ti thin urtu rina mitmu a thil thalo ati thina tin pathian in davida le afapa solomon he na he in le jerusalem khuwa israel chi zong zong zinga ka thana hin ka ming chukum khuwa in ka om tiranga tu ka pek zong zong le dan zong zong te thurua te thil ti tur mo sia manga ka pek te kha an zom phot chuan an pi le pu te ka pek to ramata chu israel ho te ke chu ka pen chu tir to lawang alo ti to na pathian ina chana ma siam milem siam chop ada a tin manase chuan juda te le jerusalem mi te chu thil ati sual tira ti chuan lalpan israel te ma a ati boral tak nam te ai ma in thil anti sual zoka manase a in chir tin lalpan manase le ami te hena thu asoi thina nima sel an ngai sak lova chu wang chan lalpan asuria sipai ho tu te atira manase chu khan khai dia tin an hlinga kol an bun tira babulona an kalpui ta a tin mangang taka a omlai chan lalpa a pathian chu azong api le pu te pathian ma a chon na satakin a in tin hnuaya an hena atong traya khongai a hlo a adil na chu ngai thlak saka Jerusalem arama chon hruai le ta a ti chon manase chon lalpa chu pathian ani a hreta a chumi hnuwa chon davida khopon lama gihon thlang lampang ruama sangha kong khar lo na thlengin kul asiama ofel hual velin sang takin adina tin juda khuwa kul nei zong zonga chon ho tu huai sen tak tak te ada a ramdang pathian te le milem te chalalpa in ta the thang bova lalpa in tlang le Jerusalem mai cham asim zong zong chu khuwa ata an pai veka lalpa mai cham asiama remna thil han in thoi na te lom thu seina te ahla na juda te chalalpa Israel te pathian rongbol turin thu ape a mi pui te chhun sanga te chuan an la in thoi renga ama ero chalalpa an pathian hena chau anita zoka manase lalato manase chanchin dang zong zong te a pathian hena atong trai thu te lalpa Israel te pathian menga zol leina hena thu an soi thu te chungai te Israel lal te chanchin zinga achuanga atong trai te le pathian ina khongai na le ain ti hnuai ma a asual na zong zong le mun sang asiama asari le melem siam chop adin na mun zong zong po ngai te hazai chanchin ziak na bu achuang vekani chudi chon manase chu api le pu te na amuhi la ama ina an phu ma ti chana fapa amona chu aya alalta a judalal amona chu alal tran tirin kumsom ni le kum ni ani a Jerusalem a kumsom ni alala apa manase ti ang bokin lalpa min athil thalo ati a apa manase na siam milem siam chop zong zong hena amona chu a in thoya an rong abola apa manase a in ti huai ang khan lalpa ma a in ti huai velova amona hi chu asual zual so mai ni tin chi lo ten an phirama ina an tiluma anima sela amona phir tu zong zong chumi puin an that ve veka tichuan mi pui te chuan afapa josia chu aya lala an siam ta a Chronicles bunhi na bung somthum le pali na judalal Josia chu alal tran tirin kumriat mi ani a Jerusalem a kum somthum le kum khat alala tin lalpa mitmu a thil tha adu thina apu davida kong te azoa ding lama emo veilama emo apen san lova Josian milem pathian bia abei kumriat alal kum nopang tak alani lai atang rengin apu davida pathian azong tranatin kum som le kum ni alal kumin judai ram le Jerusalem hun sang te asiri te milem siam chop te milem chun chop te athian faya baala mai cham te chamit mu anti chimatin chung aya sangan nilem te chu kita aseri te milem siam chop te milem chun chop te chu atisom depa annena in thoi thin te thlan chunga athe dar veka pui thiam te ru chu an mai chama te hala judai ram la Jerusalem chu athian faya tin chu tiang bok chuan manase te Ephraim te Simeon te Naphtali khuwa te lamin ati vekatin mai cham te atichim aseri te milem siam chop te chu atisom depa Israel ramzong zonga nilem te chokit veka Jerusalem a hole a dan bu mu chu ani
tin alal kum som le kum riat kum aram le inte athen fai kum chuan azalia fapa safana te kho optu ma se te jo a haza fapa le khazek tu jawa te chelal pa apathian in siam thaturin atira tin puithiam hilkian hne na an kala kong khar veng tu le vi hoten manasse mi te Ephraim mi te Israel hola chun te Judah mi le Benjamin mi te Jerusalem mi te hne na ta an lo lak khom pathian ina an ronda tangka chu an pe a tin lalpa in satu na thok tu te an pe atin lalpa in na thok tu te chon in siam thatu te le chei tu te an pe a Zudalal ten an lo ti chiat tak in siam thatnan lung cherte azom na tele akhan chukte atana thing leinan themthiam tele in saltu te chu an pe a tin mi te chuan hna churin takin an thoka an ho tu hna tho rel bol tu te chu meraria fapa te zinga levi mi jahatha le obadia te kohat mi fapa te zinga mi zekaria le mesulama te an ni a tin levi mi midang thil tum thiam zong zong tenen aphura phurmi te ho tu po an ni a natin reng thok tu te tho tur rel bol tu an ni le khaziak tu te ho tu te kong khar veng tu te chel levi mi te zinga mi an ni tin lalpa ina an ronda sum te an han for chuan puithiam hilkia chuan mosia manga pek lalpa dan bu chu a hmuchua katin hilkia chuan le khaziak tu safana hne na chuan lalpa ina dan bu kan hmuchuak ta ati a tin hilkia chuan le khabu chu safana ape atin safana chuan le khabu chu lal hne na akal puya ichhia hlo ten ti tur ruat zong zong chu an ti a lalpa ina tangka chu an bun chuak a ho tu te le hna thok tu te chu an pe a ti in thu a thlena tin le khaziak tu safana chuan puithiam hilkia chuan le khabu mi pe ti in lal chu a hril bokatin safana chuan lal hma a chiara tin heti hi ani a lalin dan thu te chu a han hriat chana puan a pot thlera tin lal chuan kal ula dan thu in hmu chua chungchang thuwa hian keima le Israel le Judai ramami tan lalpa minvaron sakte u kan pi le puten he dan buat chuang ang hian lalpa thu chu an lo zom lo awang hian kan chunga lalpa thin urna chu alo omna sata ani si a ti in hilkia te safana fapa ahika mate mikka fapa abduna te le khaziak tu safana te lal sialho astaya te chu thu ape a ti chuan lalin thu ape katele hilkia chu silfen enkol tu hasrafa tokhata fapa solomon puizon le hudi nena chuan an wakala chumi thuwa chuan an vabia a ani chu Jerusalem misne a ani tinani chuan an hne na lalpa Israel te pathian chuan heti hian ati ka hne na ron tir tu cheu chu hril ula lalpa chuan heti hian ati ngai te u he hmun le achunga te chunga hian thil thalo ka thlen tiranga judalal hma a an chiar chua tak le khabua chuang an sia zong zong te po an kut thil ti a min ti thin urna na min hoisana pathian dang te tan rim tui an hala wangin he hmun chunga hian ka thin urna le ani ati dai ani lawang ti in amma ero chu lalpa ron tur ron tir tu cheu judalal hne na chun hetiang hian soyang cheu lalpa Israel te pathian chun heti hian ati chung thu isiat te chuan ithin lung ati nem awanga pathian hma a in ti niama he hmun chungchang thu le achunga te chungchang thu isiata kahma a in ti hnuaia ipuan ipo thlera kahma a itra awangin ke poini thu chu kalo ngai thla a ngai te ipi le ipu te hne na ka kalti rang chia I thlana thamuang takin ikalanga he hmun le achunga te chunga karon thlen tir tur thil thalo zong zong te chu imitin a hmula wang ti in tiro u ati a tin lal hne na thu chu an thlen ta a lalpa thu zom turin josian thu a thlung ti chuan lal chuan mi atira Judai ram le Jerusalema upa zong zong chu ko kho matin lal le Judami zong zong Jerusalema mi zong zong te puithiam le Levi ho te mi pui ho zong zong aliana te in lalpa ina an chova lalpa ina an hmu chu thu thung buwa thu zong zong chu an beng hria ta siara tin lal chu hmuna adinga chu mi le khabuat chuang thu thung thu chu ti het turin athin lung zong zong le tharau zong zong lalpa zui tur le athu pek te athu hria tir te athu ruat te pom turin lalpa ma chuan thu an thunga tin Jerusalem le Benjamin mi zong zong chu tianga turin ati a tin Jerusalem mi te chuan pathian an pi le pu te pathian thu thlung ang chuan an ti a tin Josia chuan Israel ramin a huam zong zong ata thil ten zong zong chu a the thang bova Israel ram zong zong chu lalpa an pathian rong a bol tiratin adam chung chuan lalpa an pi le pu te pathian an zui chu an pen san lo Chronicles bunhi na bung samthum le pangana Josian kalhlen ku ta mang
tin Josia chuan Jerusalem lalpa tan kalhlen kut anaya kalhlen kut na tur chu thlakat na ni som le ni lin nia an tala tin puithiam te chu an na tho aruat sakalalpa in rongbol na thok turin afuya tin Israel mi te zirtir tu pathian ta na ti ran Levi ho te hna chuan Israel lal Davida fapat Solomon in saka chuan bom thiang hlim chu da ro in kokia zone angai to lawang lalpa in pathian le ami Israel te rongbol to ro khai tin Israel lal Davida ziak ang le afapat Solomon ziak angin in chung ko puipa zirzelin pol polin buat sai ro tin in unaw te ho chung ko puipa zirzelin Levi ho te pola chan vo nein hun thiang hlema chuan omro kalhen kut na tur tal ula in ti thiang hlim ula mo sia mangalal pa soi angati turin in unaw te tan buat sai ro ati a tin Josian chutami omzong zong chu kalhen kut a hlan turin ran rual zingami beram no le kel no sing thum le bong pa sang thum a pe a chung te julal sum zingami ani tin a million te chuan mi pui te pui thiam te Levi ho te chu mani du thuwa hlan atan an pe a pathian in ho tu Hilkia te Zekaria te Jehiel te chuan kalhen kut a hlan turin ran no sang ni le zaruk le bong pa zathum pui thiam te an pe a tin konania te a unaw Semai le Nathanael te Levi ho tu Hasabia te Zeiel te Jazabada te po in kalhen kut a hlan atan Levi ho te chu ran no sanga le bong pa zanga an pe a ti chuan rongbol na chuan buat se lal thu pek angin puithiam te chuan hmuna an dinga Levi ho te chuan pol dan ang zelin tin kalhen kut na tur chuan tala puithiam te chuan thisen chuan the Levi ho te chuan an lipa tin Moses le khabu chuang anga an chung ko then dan zir zela lalpa ne na hlana tana pek turin haral thil hlan te chuan la sona bong pa te po chu tiang bok chuan an ti a tin kalhen kut na tur chu dan angin an hem minati tin thil han thiang hlim sa chu bel te bel khai na nei te bel rong zau te nan chhum ko ya mi zong zong ne na an kalpuya tin chu mi zo a chon an ma ni le pui thiam te tan an buat saya arona fa pui thiam te chu har dal thil han le sa thau lanin zan thlengin an buai si a tu wangin Levi ho te chon an ma ni le arona fa pui thiam te tan an buat sai ani tin Davida le Asafa le Hemana le lal zol le jedu thuna te tu pek angin hasatu Asafa fa pa te chu an hmuna an dinga tin kongkhar veng tu te chu kongkhar tina an oma an unaw Levi ho ten an buat se sak awangin an hna kalsan angai lova chudi chuan lal Josia tu pek anga kalhen kut nei tur le lalpa mai cham har ral thil han hlan turin chumini vek chuan lalpa rongbol na thil zong zong chu an buat saya tin Israel thla chuta te chuan chumini chuan kalhen kut an neya changdoin tel lo kut po ni sari an nei boka zol nei Samuel adam lai ta Israel rama kalhen kut chutiang reng chu an nei ngai lova Israel lal tum in Josia le puithiam tele Levi ho tele Juda zong le Israel tele Jerusalem mi ten an nei nga nei an heklo kumsom le kumriat Josia alal kumin chu kalhen kut chu an nei ani Josia lalatop chung zong nuwa Josian biak in abot sai zo chuan Aigupta lal neko chu Karkemis beiturin Euphrates luya a han chowa tin Josia chuan a han beya nima sela ani chuan nang judalal keile nang enge kanin ti na tur om nang beiturin kalokal lova kado lai de beitur zo ken sin ni kalokal pathianin manmo turin thumin pe a kalamatang pathian chu do dal su khai ati boral da angche ti in palai ati ra anima sela Josia chuna kirsan du lova ado theinan a in bol danglama pathian ka atanga nekowa thu soi chu apom lova migido roma lo be turin akala tin thalkap mi te chon Josia chu an han ka patin lal chuna sia hlo te ne na min kalbo pui ra u hliam na satak ka tok ta ati a chu ti chon sia hlo te chon tolai lir ta chu an la chhuwa ka tolai lir danga chuan anda a Jerusalem an kalpuya athia apile pute thana an phum ta a judami zong le Jerusalem mi ten Josia chu an su na Jeremia chon Josia chu atra a tin la satu mesia le mi pa te chuan tun thlengin Josia an tra hla chuan la chama Israel rama chuan dana an neya ngai te tra hla chuan chuang ta a Josia thil ti dang zong lalpa dana chuang anga thil ti tha te ama saber le an hung ber te po ngai te Israel lal le Judah lal te sanchin buwa chuanga Chronicles bunhi na bung somthum le paruk na Judah lal jo haza ti chuan chu mirma mi te chon Josia fa pa jo haza chu an hruai Jerusalem apa aya la an siam ta a jo haza chu alal tran tirin kum som hi le kum thum ani a Jerusalem a thlathum alala
Aigupta lalin Jerusalema alalna abana anram chatang karotalen zale rangkachak talen khat achoi tiratin Aigupta lal chana unau pa Eliakim chu Juda le Jerusalema lala asiama ahming chu Jehoiakim ati in thlak sakatin neko chuan unau pa joa haza chu Aigupta rama asruaya Juda lal Jehoiakim chu alal tran tirin kumsom ni le kumnga ani a Jerusalema kumsom le kumkhat alalalal pa apathian mit muathil thalo atithina Babylon lal Nebuchadnezzar chu ama beiturin alo thoka Babylon hruai turin kol abun tira Nebuchadnezzar chan lalpa in bungbel te po Babylon ala a Babylon apathian biak ina ada a Jehoiakim chan chin dang te athil ten omti tele a umdan te chungai te Israel lal le Juda lal te chan chin bu achuanga te chuana fa pa Jehoiakim chu aya alal ta a Juda lal Jehoiakim chu alal tran tirin kumriat mi ani a Jerusalem a thathum le ni som alalal pa mit mu athil thalo ati thina kum alo vesion lal Nebuchadnezzar chon mi atira lalpa ina bungbel tak tak tenen Babylona ashuai tira a una pa Zedekiah chu Judairam le Jerusalem lala asiama Judalal Zedekiah chu alal tran tirin kumsam ni le kumkhat ani a Jerusalem a kumsom le kumkhat alalal pa apathian mit mu athil thalo ati thina lalpa ka atanga thu seitu zol le Jeremiah laka chon ain ti hnuai du lova Jerusalem chiat Pathian minga chicham tir tu lal Nebuchadnezzar chunga a hel bokalu lul achu alalpa Israel de pathian lam hoilo turin rilru ati khova puithiam ho tu zong le mi puite po in pathian shelo mi te ti ang bok tilten om tak tak te anti a Jerusalema ati thiang lim lalpa in te po chu anti bol lo a tin lalpa an pi le pu de pathian chuan an hena thei pato pathanem ngain mi atira ami te le aum na mun chu alainat awangin nima sela pathian mitlir te chu an hmusita athu te chu an ngai ne pa ami te chu ngalal pa thin urna chu alo thoka tilung oi le na reng omlo khophialin azol ne te chu antinom na a chu wangin kaldai lal an chunga atho tira ani chuan an tlangwal te chu an hun thiang hlema khandain athata nula le tlangwal po tar chia po lainat na reng anei lova akuta apeveka tin pathian ina bungbel zong alian po ate po lalpa ina sumda khom zong te lal sumda khom de amilian te sumda khom te lamin Babylona alaveka tin pathian in te an hala Jerusalem kul te anti chima chuta in ro pui zong chu an hala chuta bungbel thami zong chu anti cheveka khan daya tha bang zong chu Babylona ashruaya amale afapa te chelo Persia ho lo len thlengin anom ta a lalpan zol le Jeremiah manga thu alo soi cholni ser theilova anom chung kum som sari cholni an ser le thei thlengin ram chati chiatina omang ati kha alo thleng ta ani lal Quran juda ho an rama kir turinati Tirichon Persia lal kura lal ti kumin Jeremiah ka alalpa thu chu athlen kim theinan aram zonga thanchuak vektur le aziak tur po in lalpan Persia lal kura tin lung chu achok thova Persia lal kura chon heti hianati khovel ram zong chulalpa van pathian chuan min peta a tin Judai rama Jerusalem a chuan a in sak turin thu mi pe ani inzinga amami te to hot nena chuan lalpa a pathian chu om sela han chhoro se ti in